Askikipan tuqinitaki, kunjamaskaptasa, mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Consejo Superior de la División Profesional del Fútbol Boliviano, ukaxa torneo clausura yant'äw mä siman qhiparayi. Jichha arumirijaw llika tuqit tantachasisin ukham amtapxi. Kunatix video arbitraje VAR, uskuñ tuqiw jan walt'äwinakax utjawayaraki. Jichhax willikuti phaxsin nayrïr uruwa torneo clausura yant'äwix qalltxani. Bolívar tamaxa mä simanaw samart'awayi. Jichha saqra uru wiltat irnaqäwir kutt'apxi. Jupanakax arumir jayp'u wal wakichasipxi. Antonio Sago, anatininak irptirix nayrïr yant'äwjam jank'ak anatsna. Torneo clausura yant'äw atipañataki, sarakiwa. Ukhamarakiw Bolívar tamaxa phisqa waynuch anatirinakaru payïr ukhamaraki kimsir división yant'äwin anatañpatak mayt'i. Kimsax Dinamarca markaru, Thisted Fútbol Club ukaruw sarapxi. Ukat payaxa Portugal markaru, Sporting Club São de Ver ukaruraki. Aka waynuchunakaxa suxta phaxsit kutt'anxapxaniwa. Jutïr simanaxa The Strongest tamaxa Ceará tamampiw Copa Sudamericana yant'äwin anataskani. Ukampirusa torneo clausura qhiparäw laykux, jichha kurmi urux sum wakichasiñatakix Always Ready tamampiw Warina markan 11 pachar anataskani. Wilstermann tamaxa sapürjamaw juk'amp machaq anatirinakamp ch'amanchasiski. Jichhürunakakiw Willy Barbosax puri. Ukampirusa Buonanotexa Aviador tamar janiw purkaniti. Ukhamïpansa Álvaro Peñax wali chuymachätaptu torneo clausura anatañatak siwa. Barcelonaxa 35 millón euronak Lewandowski layku Bayern Múnich tamar payllañ muni. Ukharuxa 5 millón euronak variables ukaraki. Ukhamatsa The Guardian ukatakix ukax janiw sataniw sarakiwa. Kunjamachiniya. Juventus tamamp Manchester United tamampixa Pogba anatir tuqit mä amtaruw puripxi. Ukham sasawa Fabrizio Romanox yatiyi. Ukhamaspaxa Pogba jupaxa suxta marat Juventus tamar kutt'aspa. Bayern Múnich tamaxa Robert Lewandowski mistunixa Cristiano Ronaldo juparuw contrataspa. Lewandowskixa Barcelona tamaruw sarañ muni. Ronaldoxa Bayern Múnich tamar purinixa Liga de Campeones yant'äw anatani. Kunatixa Manchester United tamax janiw aka yant'äwir Premier League ukan mantañ atiwikiti. Borussia Dortmund tamaxa Sebastian Haller juparuw contrati. Kunatix Haaland jupaxa Manchester City tamaruw sarxaraki. Ajax tamax jutir phaxsiw sum yatixani. Ukampirusa Borussia Dortmund tamaxa 31 millón euronak payllani. Variables ukax utjarakiwa. La Gazzetta dello Sport ukatakixa Juventus tamax janiw Di María anatirir munxiti. Kunatixa akxa qullq payllam sasaw jupar chhapxi. Ukampirusa Di María jupax janiw ukar jaychxarakiti. Kunjamachiniya. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntäwi.